Olivier, kai hodiao ni clarigas unu el la multae pruvoi de la teoremo de Pitagoro. Do, ni consideru strecon, kai ni dividas la strecon en du partoi. Unu ni nomas bo, la longo, kai la alia longo a. Cae per tius treco ni construas la jenan quadraton. Do tie ni havas ortae anguloi. Cae la longoi estas bo cae a do la longo valoras a plus bo. Cae tie ancao ni povas skribi a kai bo a kai bo a kai bo kai ni kun igas la punktoin ciu maniere kai nun nia granda quadrato entenas quin geometriaen figuroin. Kvar orta trianguloi, kai unu kvar latero. Justas kvar latero, shainas kiel kvadrato, sed, tiu ver estas kvadrato. Do, ni provas ke tiu estas kvadrato. Unue, se ni consideru tiu orta trianguloi, cun lateroi B, C, A, C nomas la trian lateron C, ni povas diri che ciu latero valoras C. C la aliai trianguloi estas samai on do la latero estas C. Do, gis nun ni havas kvar e galai longoi de lateroi. Do tio signifas che nia figuro en la centro estas rombo. Ciu estas quadrato, ni devas montri che tie ni havas orta angulo. Do, en ciu figuro ni povas nomi ciun angulon, exemple, x-on, kai ciun y. Nescias que in iu a in triangulo la sumo de la tri anguloi valoras cent octec gradoi. Do. Tie ni povas scribi xo plus y plus naudec egalas al cent octec gradoi. Cai transpasigante la naudec al alia flanco ni povas scribi x o plus y no egalas al cent minus naudec do cio valoras naudec kai la quar ortai trianguloi estas samai do tie ni havas x kai cae ni havas y kai en chu alia triangulo ancorao estas x o kai tie y no do se ni nomas zo tiu angulo kai ni desegnas tiun apartan figuron ni havas x-o, y-o-no, kai z-o. Kai ni povas vidi ke tiu angulo estas strecita angulo, char la punctoin tie, kai tie, kai tie estas so la sama linio. Do, cio valoras en entute cent octe gradoi. Do, nistias yam ke xo plus y no valoras naude gradoi. Do, por atingi la valoron de cent octe gradoi, necessas ke zo valoras naude gradoi. Do, yen la pruvo ke zo valoras naude gradoi. kai ni povas fari la saman rezonon tie kai tie kai tie do la centra figuro estas vere quadrato do cio estis la unua etapo de la pruvo kai la dua estas kalkulo do nun ni kalkulas la areo de la figuro per du mal samai manieroi. Unua ni calculas la areo de la granda quadrato, cae dua maniero ni calculas la sumo de la quin mal grandai figuroi. Do, unua la granda latero, la areo, Estas la areo de quadrato. Do, La longo de la latéra, yé quadrato. Tio significa a plus bo La longo de la quadrato, yé quadrato. Ni calculas a plus bo oblé, a plus bo. Ni el volvas a oblé a. Tio estas a yé quadrato. Plus a oblé bo, Plus bo oblé a. plus bo oble bo. A bo cae bo a estas sama, do ni povas ancao scribi a quadrato plus du a bo plus bo quadrato. Do tio estas la areo de la figuro calculita per la areo de la granda quadrato. Nun, Ni faras la doan manèron ni calculas laro de tiuu figuro per la sumo de lavin areòl. Do me nommas dinò.ò enntenas quadrat Cai la longo de la later oni nomas tò do". ni povas scribi so ie quadrato. Estas la areo tie. Kai nun ni devas calculi tiu areo. Kai tiu areo estas la duono de ortangulo. La longo estas bo, kai la alia longo estas a. Do, la areo de la tuta ortangulo estas a oble bo. Cai, tien iavas unu triangulo, dua, tria, cai quara. Do, ciam ni cun igas, ciu cai ciu, ni atingas ortangulo, cai ciu cai ciu, dua ortangulo do la areo de la kvar trianguloi valoras du oble a oble bo. Kaj ni povas skrivi tie. Do la tuta areo de la figuro dividita en quin partoi estas zo quadrato plus du abo. Kaj la areo de la grande quadrato estas a quadrato plus bo quadrato plus du abo. Do, resume, la du areoi estas scribitai tie. Cai compreneble a egala sal bo. Char temas pri la sama geometria figuro. Do, ni povas scribi so quadrato plus du a bo galas al a quadrato plus du a bo plus bo quadrato. Cai ni povas substrahi du a bo omba u flanque, cai ni obtenas zo quadrato egalas al a quadrato plus bo quadrato. Cio estas la egalajo de Pitagoro. Dō, cio estas unu el la pruvoi. Shaine che existas pliol 200 au 300 pruvoi, balsamai pruvoi de la teoremodo. Ien unu pruvo. Dō, en alia video mi montros al vi ancaro plurai aliai pruvoi, cae vi povas ancao retrovi ciuin pruvoin sur Wikipedia en Esperanto, exemple. Doyencio, mi esperas que tio tute compreneblas, se ne vi povas demandi per la commentoi, kai mi diras al vigis la revido por spekti alian filmeton prima tematico. Dankon pro la spektado, chatu, abonu, diskonigu, ni balda o rendevoas por alian filmeton.